ɣef waya. Ayen yessefraḥen, bien sûr, d tarbaɛt n Uqbu, i mazal-itt di la compétition, donc tettkemmil nettat, bien sûr, timlilit-ines taneggarut akked Lwidad n Msila, terbeḥ-itt 8 iswiyen ɣer ulac. Tarbaɛt n Uqbu ad turar ass n lǧemɛa-yagi, nettat akked Wlad Ǧellal deg Uqbu. Umbeɛd ad terzu ɣer Bgayet, anda ara turar la JSM Béjaïa ass n ttlata i d-iteddun ɣef 3 n tmeddit. Ad smektiɣ kan belli Aqbu atnad deg umkan amenzu tilɣuɣa, donc la Ligue Centre Est, donc voilà, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssekneɣ akkagi Aqbu, surfet-iyi. Balak ad nessali le classement. Voilà, timlilit taneggarut i terbeḥ 8 yiswiyen ɣer ulac. Donc voilà, la 18e journée, donc ad turar nettat akked, ad turar nettat, takini la 18e journée, les résultats la journée. Donc voilà, le classement n Uqbu, attah deg umkan amenzu s 43 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id la JS Ǧiǧel s 40 tneqqiḍin, umbeɛd d Busɛada, mi tebɛed mliḥ ɣef l'Olympique n Uqbu, ama am Busɛada, am l'US Berhum, akked Barika i yesɛan, akka tettwalim, 31, 30 akked 37 tneqqiḍin. Donc Aqbu, ça va, tsellek iman-is, ncallah, imahat ad d-tali aseggas-agi, ma tebɣam ad d-twalim le classement général akkit trebbuyaɛ. Voilà, ata le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim. Donc l'Olympique n Uqbu attan deg umkan amezwaru, tewwi-d 45 n yiswiyen, wwin-as-id 10 yiswiyen. Donc une très forte attaque, l'attaque-ines teǧhed, u i tama nniḍen, la défense-ines diɣenni teǧhed. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini.